¿Cómo evitar que mi perro ladre? Primera parte. Intenta que tu perro se sienta tranquilo y relajado tanto dentro como fuera de la casa. Recurre a las caricias y a los premios, los snacks, para que entienda que está seguro en cualquier espacio. No lo castigues ni lo regañes cuando ladra. Trabaja este comportamiento desde el refuerzo positivo si no quieres aumentar su estrés y sentimiento de frustración. Tampoco es conveniente que lo acaricies y ladra por miedo, porque puedes transmitirle que está actuando de manera correcta.